Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan. Alhamdulillah hari ini hari Jumaat ya, bersamaan dengan berapa hari bulan hari? 2 hari bulan 6 2023. So alhamdulillah ini merupakan part kedua untuk kereta Saga FLX, di mana kereta ini bila tekan brake dia jadi gila, dan kita kongsi di part 1 punca dia dan juga solusi sedikit. Dan hari ini kita tengok apakah setelah kita ganti solenoid selector lah, shifter lock tu, adakah dia selesai ataupun tidak, ataupun dia masih terbakar, dan adakah cara kita modified fuse memberi keselamatan berganda kepada kenderaan ini daripada putus untuk fuse TCM, Transmission Control Unit. Sebelum lebih lanjut, apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa yang kita mau bahas di sini ialah part 2, yaitu setelah kita ganti shifter solenoid, adakah kereta ini dapat bekerja dengan normal, dan bagaimanakah mekanisme kerja, dan adakah tindakan kita mengubah, menambah fuse safety itu satu tindakan yang baik. Kita akan tengok sama-sama, dan telah dibahas di part 1 sebenarnya, cuma kita revise balik, mana tahu ada yang terscroll tidak nampak part 1. Kereta ini masalah dia bila tekan brake dia akan jadi negatif, kipas akan jadi hidup sendiri, meter akan jadi negatif. Lepas tu kita start dia kosong. Lepas tu kalau kita scan dia keluar TCU problem, not communication. Kita cek lagi macam-macam lah, dia akan keluar. Jadi dipahamkan kereta ini sudah banyak bengkel, dah silap saya 3 atau 4 bengkel dah silap saya. Semua mengatakan bermacam-macam tanggapan dan juga tanggapan dan juga cara menganalisa masalah, yaitu ada yang kita dengar daripada owner dia, cuma owner dia tiada di sini. Ada yang cakap ganti gearbox, ada juga yang kata ganti TCU, ada juga yang mengatakan mungkin DMS, yaitu DMS ni satu sensor selector mode dalam gearbox tu kena ni sebab dia negatif. Itu boleh jadi juga, kalau negatif dekat skrin tu boleh jadi DMS rosak ataupun selector mode lah. DMS ni drive mode sensor, drive mode sensor ataupun DMS. Yang kalau kita bawa PGP dia PGP, bila kita bawa PGR dia PGR, itu disebut DMS dekat CVT tu. So kereta ni pakai CVT, so banyak yang mengatakan masalah dia lebih kepada masalah gearbox. Dan dipahamkan gearbox ni kalau tidak silap saya bernilai tidak salah silap lah 9,000 lah. 9,000, ada yang 10,000, termasuk upah 11,000. Jadi mungkin owner ni, saya faham gearbox CVT ni sangat mahal, dan kesilapan kita mendiagnosis masalah dia menyebabkan kerugian pada customer. Dan TCU kalau tidak silap saya dalam 1,000 lebih ataupun 2,000 lebih. Tengok apa model CVT punya TCU. Kalau dia tag merah kah, tag biru kah, tag hitam, macam ini, macam tag hitam, mungkin ada murah sikit TCU-nya, mungkin 1,000 lebih. Jadi persoalan yang kita mau bahas sekarang ini, betulkah TCU masalah? Telah dikupas lebih dalam di part 1. Di part 2 ini kita hanya revise sedikit, dan adakah kaedah yang kita buat itu berjaya ataupun tidak? Adakah perlu kita tekan lagi button selector mode tu yang manual punya itu, kita perlu tekan lagi untuk kita tukar PG dengan R. So jom kita akan tengok di kereta ni, kita akan tengok apa yang kita telah ganti dan apa sebenarnya punca kepada benda-benda yang 5 item tadi itu, yaitu kipas gila, TCU rosak, ECU lah kata mau diganti. Mungkin juga kita cakap immobilizer lah sebab kita start pun kosong, kipas pun tiba-tiba gila, mungkin relay, macam-macam jangkaan yang terjadi dalam kereta ini. Dan saya mungkin bengkel yang ke-6 tak silap saya, mungkin ke-5 tidak tahu, tapi yang pasti sudah banyak tangan. Dan orang ini datang pun sebab ternampak video saya di video lain tentang Saga juga.
Cuma kali ini kita buat perkongsian sebab kita ada modified kereta ini. Modified letak fuse, dan apakah benda ini memberi faedah dari segi keselamatan agar benda ini tidak berulang. Walaupun dia baru, tapi mungkin mustahil tidak mustahil dia akan rosak balik. Jadi safety-nya adalah kita letak fuse. Jom kita ke sana. Kameramen boleh dari sebelah sana ya. Oke, sekarang ini kita sekarang ini kita sudah tengok P. Kita telah on kunci dan kita start. Kita tekan brake. Itu hari kalau kita tekan brake begini, tekan brake begini, benda ini akan terus putus. Sekarang dia tidak putus sudah. Ya, P, kita tekan brake, kaki saya nampak ya. Yang rosak hari itu adalah selector mode, yaitu shifter lock. Sekejap. Yang kita buat sekarang ini yang baru ini, coba kita tengok kameramen. Sekarang ini kita buat yang safety lah untuk yang ini, yaitu sekiranya berlaku short. Jadi yang rosak tu ini shifter lock nih. Yang rosak, dan kita letak nih. Jadi kita tidak perlu lagi tekan brake ini. Jadi kalau kita tekan brake, tengok saya tekan, dia akan jalan. Jadi di dalam ni sekiranya dia short, dia akan hantam pergi TCM, yaitu gearbox punya, dan menyebabkan gearbox jadi negatif di skrin, dan gila lah. Puncanya ini saja, yaitu ini. Jadi dia di dalam ni ada gegelung yang disebut sebagai medan magnet, yaitu gegelung kuning ataupun coil, dan coil ini telah touching ataupun tidak berfungsi dengan baik. So kita tengok dia berfungsi dengan baik dan kita boleh tarik. Dan fungsi sebelum ini hanya dia tarik ini lock untuk benarkan kita boleh tarik yang ini. Sebab kalau kita tidak tekan brake, dia berlain dengan brake. Nampak? Kita tarik dia. Dia boleh tarik, kita tarik. Sekarang kita boleh masuk R. Masuk R, kita masuk D. Ya, kita masuk D. Masuk D dengan ni. Masuk D, semua ya. D, kita masuk. Alright. Kita masuk R, N. Jadi brake kaki kita sudah tekan, tapi asalnya kereta memang kalau tekan brake memang putus. On the way kita nak tarik dan dia tidak boleh tarik ni. Sekarang isunya selesai. Hari itu masa dia datang, kalau kita tekan brake saja, automatic fuse akan putus, fuse TCM, dan dia akan, ini tidak boleh tarik. Walaupun kita pitch sekarang dah okey, kita tekan brake, kita akan tarik ni. Jadi dia tidak putus fuse sudah, dan boleh tukar gear. So masalahnya itu sahaja, yaitu selector mode. So yang rosak tu yang ini. Sekejap saya cari ya. Selector mode tu sekejap kita akan tengok. Zul, selector mode yang rosak tu di mana? Ya, kita hold dulu sekejap, cari itu yang rosak punya. Ini yang lama. Ya, kita sudah ganti, dan hasil daripada short ni, maknanya orang ni sudah lama dia short. Ya, kita nampak dia ini jam, jadi tidak dapat tarik. Jadi gara-gara dia short ni benda menyebabkan TCM berlaku short, dan kita letak safety ni. Dan dia mesti 3 ampere. Kita dah cuba guna yang lama yang short ni. Kita letak 3 ampere, bila dia short dia tidak akan hantam 10 ampere. Ni kita contoh ini 3 ampere. Kameramen boleh nampak nombor 3 tu. 3 ni 3 ampere. Kita jangan letak 10 ampere ke 11 ampere ke, tidak payah. Kita letak ampere rendah untuk dia mudah short. Bila ada shorting dia cepat putus, untuk mengelakkan TCM bermasalah ataupun komponen-komponen elektrik yang lain. Jadi sekarang kita dah sambung, dan anytime kalau dia putus, dia contohlah dia putus ini benda. Ya, ini benda dia putus, dia tidak akan kasih shot, tapi dia akan kasih shot yang yang kita buat lah. So ini adalah langkah kita saja, dan kita tengok adakah dia normal setelah kita pasang ini fuse. Dan kita tengok, kameramen boleh tengok di bawah, kita buat lagi sekali. So kita tidak perlu tekan brake. Nampak pergerakan ni? Jadi dia short tadi ini yang menyebabkan dia short, dan dia akan hantam fuse TCM. Jadi sekarang tidak sudah, dan kita boleh tekan macam normal. Ya. Jadi, dan kita tengok tidak ada lagi fault code. Kita dah scan tadi. Kita scan dan kita tengok read, kita keluar balik, kita tengok. Kita tengok dulu adakah dia kereta ni masalah balik.
So kita letak safety saja untuk kalau lain kali mana lah tahu next time kan dia rosak lagi, dia tidak akan rosakkan komponen-komponen lain. Dan kipas tak gila kita still boleh pakai ini kereta. Cuma kalau kita tidak boleh tekan macam ni. Contoh kalau dia rosak satu masa, dia putus ni fuse lah, contoh lah ini fuse putus lah. Contoh lah fuse ni putus, ini contoh lah, saya bagi contoh lah. Fuse ni putus lah. Saya masukkan fuse yang putus ni, ini sekarang fuse tak putus lah. Tuh. Fuse ni okey. Sama saya masukkan fuse ni yang katalah dia short macam ni putus. Ini saya contoh lah, fuse putus. Saya masukkan, dia tak gerak, dah nampak. Fuse tu tak gerak. Tuh. Dia takkan tarik impact dan ini jadi keras. Kita tekan pun tak boleh. Tapi at least dia tak jadi negatif. At least di sini tak bertukar negatif. Ya. Ini tak tukar jadi negatif dan kita still boleh start. So problem kereta ini bila dia putus, kita tak letak fuse safety ni, dia akan hantam TCM dan dia akan semua jadi gila. Jadi kita try tengok sekarang. Cuma ketika dia putus nanti katalah dia short ini barang, satu masan ini baru, ini yang lama punya. Kita tengok. Ini yang lama. Ini yang lama punya. So katalah dia short ni benda nanti jadi macam ni, pasal benda yalah namanya benda kan, dia pasti akan rosak lagi. So dia akan jadi begini, tapi dia tidak rosakkan lagi TCM ataupun dia tidak akan gila macam hari tu. Jadi dia akan just tak boleh tarik sahaja ini, dan ini kita boleh gunakan pendekatan kedua, iaitu kita just tekan saya lubang ni. Ya, kita tekan saya lubang ni macam ni. Contoh apa-apa benda tajam saja kita tekan saja begini. Ini contoh lah. Ini contoh, ini put sudah kesian keretanya ni. Just kita tekan begini. Boleh sudah. Tuh. Just, tapi kita boleh jalan. Tapi kalau kita tak buat macam ni, kita tak buat safety begini, dia hantam itu fuse. Dia hantam ni fuse depan, semua tak boleh. Ini jadi gila, kau tak boleh start kosong, kipas hidup sendiri. Lepas tu dia keluar, kita scan not correlation, not TCU, not communication with ECU, TCU not communication with ECU, not communication. So apa yang kita paling takut, disebabkan benda ini sahaja yang kecil ni, disebabkan benda yang kecil ini sahaja, ya, seperti mana yang dipahamkan oleh mana-mana customer yang dah terkena ni, yang kita takut bukan semuanya, minta maaf cakap, takut pula nanti terjumpa bengkel yang tidak dapat menganalisa masalah ini, dia cakap gearbox rosak. Sebab apabila ini barang putus, dia akan keluar negatif. Apabila ini barang ni short, dia akan keluar negatif macam ni. Sebagai ulang balik tayang, sebab mungkin ada yang tidak terjumpa ni part. Contoh saya try sini ya, sekejap. Coba kameramen keluar. Oke, contohlah. Yang ini kita tengok yang hari itu penggambaran pertama. Contohlah kalau saya tak buat fuse tadi tu. Saya tak buat fuse yang seperti dalam tu. Dia akan hantam fuse ini yang TCM ni. TCM ni Pak, kameramen depan sikit. Ini TCM 10 ampere yang ini. Saya contohlah dia putus. Sekarang putus saya tarik Saya kasih fuse yang putus. Apa akan jadi? Kipas akan hidup sendiri. Betul lah? Okey. Tuh, kipas akan hidup sendiri, nampak? Sedangkan kunci off, enjin masih sejuk, nampak? Saya masukkan fuse ni. Saya masukkan fuse yang putus. Tuh, nampak? Dan apa yang jadi lagi? Kedua, mungkin orang tak nampak saya punya part satu dia akan jadi gila. Sedangkan kita sekarang adalah kunci jadi negatif. Okey? Ni Pak. Screen ni jadi negatif. Screen jadi negatif, nampak? Lepas tu off kunci pun, contoh kita off kunci, kipas tidak jalan. Kunci saya kunci, kipas masih jalan. Betul? Coba pergi tengok depan. Jalan Okey. Jadi sekarang ni bila dia jadi jalan, kita akan start pun kosong. Kameramen masuk ya. Kita tengok, saya masuk kunci Saya masuk kunci, dia jadi negatif. Tuh, jadi negatif. Saya start tak boleh. Tengok tangan saya ni. Kameramen boleh nampak? Tuh, saya pusing tak boleh start. Tak boleh start. Nampak? Sekiranya saya tak pasang, saya tidak pasang safety, dia akan hantam balik ni, kosong. Jadi sekarang ini isunya saya pasang yang safety ni supaya bila dia putus, katalah dia short balik macam mana yang asal ni dia short balik, at least benda ini jadi masalah pada sampai sini saja masalah dia. Dan ini kita boleh tekan. Ini kita boleh tekan untuk dia jalan di belakang, kita boleh masuk gear. Ini just kita tekan. Kita tekan saja ini. Ya, contohlah kita tekan ni kita boleh tarik. Nampak?
Kita tekan button ni untuk kita. Kalau dia rosak ini, contohlah dia terputus, lock ni tidak akan jalan. Kita boleh gunakan pendekatan, tapi kita still masih boleh start. Tapi sekiranya kalau saya tak buat begini, dia jadi negatif, dia masalah. Jadi susah, kipas susah mau jalan. Okey, saya akan sambung balik fuse dia. Dan fuse yang ini, yang ori, yang tidak putus, saya pasang balik. Okey, kita pergi depan. Okey, saya pasang balik. Okey, tengok kipas akan berhenti. Tengok kameraman. Tuh, kipas akan berhenti. Nampak? Ya, berhenti ya, kipas tuh. Nampak berhenti? Saya cabut katalah putus. Kipas akan hidup balik. Nampak? Okey. Sekarang kipas berhenti. Kereta still. Tengok sini, kameraman. Dan logo P dia keluar. Logo P keluar. Walaupun ini dia short putus, at least dia safety. Okey, sekarang P sudah ada, kita boleh start. Tengok. Kameraman, saya tengok saya start kereta boleh start. Nampak? Tapi ini kalau dia putus sampai dia short, at least dia putus sampai sini saja. Apa putus ni? Contohlah dia putus berlaku macam ni. So, itu saja yang kita mau kongsi, iaitu kita letak safety ni. Boot ni kita safety fuse dia. Jadi kita masuk balik fuse yang bagus, yang itu ini. So ini fuse yang bagus, kameraman. Dan ini fuse baru, dan ini adalah shifter lock baru. So kita just letak saja, dan dia akan berfungsi dengan normal. Tengok. Nampak? Jadi saya tak perlu tekan lagi button ni lah. Saya just tekan brake, saya boleh masuk. Jadi itulah perbezaan dia. Sekiranya kita ada safety lock, safety fuse ni. Jadi kalau berlaku shorting di sini, dia tidak akan menyebabkan yang lain rugi. Sebab saya dipahamkan orang ni, ya, banyaklah cerita-cerita yang kita dengar mau ganti gearbox. Gearbox bukan murah, iaitu 11.000. Atau TCU pun paling kurang, untung kita pok itu TCU pun lebih kurang 1.500, 1.600, ada 2.000 lebih. Jadi kamu pilihlah mau yang 2.000 lebih kah, ataupun yang mana. Kalau mahal tidak apa. Mahal tidak apa kalau betul. Kalau tidak betul, itu yang masalah. Jadi itu sajalah. Bukan semua bengkel begitu, tapi yang kita takut ada yang mengambil kesempatan di sebalik kesempitan. Jadi inilah cara kita menganalisa masalah. Jadi jangan pertikaikan pasal harga. Sebab yang mahal bukan duit, yang mahal itu kejujuran. Semua orang boleh cari duit, tapi tidak semua orang jujur dalam bengkel. Bukan saya kata saya paling jujur, tidak. Saya mengatakan ini sebagai satu teguran untuk diri saya sendiri, yaitu berlaku jujurlah dengan customer. Semoga kita dimurahkan rezeki, diberkati rezeki kita. Jadi bukan semua bengkel begitu, tetapi kita takut ada orang mengambil kesempatan di sebalik kejahilan kita. Jadi makanya itu saya wujudkan di channel. Mudah-mudahan yang serba sedikit ini, yang ilmu yang tidak seberapa ini, boleh membantu mereka-mereka di luar untuk celik tentang otomotif sedikit. Bukan mana tahu itu kita kena buat, tapi at least kita ada knowledge agar kita tidak tertipu. Ilmu dia jaga kita, duit kita kena jaga dia. Itu bezanya. Sebab itu saya cuba memberi sedikit ilmu apa yang saya ada. Mudah-mudahan dia memberi manfaat kepada mereka yang di luar. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini, insya-Allah. Sekiranya video ini bagus, bolehlah like, subscribe ataupun share, ataupun komen. Mungkin anda menghadapi masalah ini pun, ataupun anda sudah menjadi mangsa yang ditipu, ataupun tidak tahu, ataupun mungkin anda sekadar knowledge saja. Kasih share dengan kawan-kawan supaya ilmu ini dapat tersebar luas ke semua tempat. Mudah-mudahan kita dapat membantu mereka-mereka yang tidak tahu kepada lebih tahu. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.